Muito boa tarde, muito boa noite e muito bom dia, tudo cabo-verdiano espalhado na tudo canto do mundo. Kulomba ta ben fala porque pedi-m pa nu faze live na undi ki el é, pa nu faze live não, ele sa ta ben faze live na CB Diáspora nes momento li. E kre ben papia, nton Lomba, faze bu apresentason, toma live pa di bo, bu pode xinta bu papia kuze ku ten di papia. Ok? Ok, muito boa tarde, cabo-verdianos, ouvinte na diáspora e nacional. Hoje nós também fala sobre um assunto rei de importante que é para nós tudo. A mim como um cidadão cabo-verdiano, cabo-verdiano, que tá vive ali na Cabo Verde, que tá trabalha ali na Cabo Verde, na ilha de Santiago, na cidade de Palmarejo, a mim um cidadão que está sempre ativo na sociedade, ativo no dia a dia. Só tem coisas que está preocupante, eu, mas a mim está preocupante, tem que papia daquele assunto ali para morte. Tem teu cabo-verdiano, essas que tá, essa que tá bribaca, essa que tem coragem a bribaca, só hoje ouvintes, nho data partilha, nho data partilha a mel, nho partilha tudo, assim, tudo alguém que está na rede social pode olhar, ele pode ouvir, é uma, aquela uma informação rede importante. Seguinte, do também papel de nosso dia a dia, coisa que está acontecendo na terra, que está um bocado, essa tá exagera. Alguém se tá exagera, coisas mais que aquele que é. Ok? So, minha data junta, a mim que até consegui hoje cantar alguém que está na live, mas uh, a coisa que ainda faz ali, então hoje que ainda sigue live mais ou menos, um cozinha, de maneira que pode hoje pessoal ativo, assim então hoje como que ainda tá começa as live ali com nós hoje, para ter um dia produtivo, nunca querer bem perder nosso tempo também. Na Cabo Verde só está a falar de crime, só está a falar de uma crime, está exageradamente no país, mas está crime, tinha o crime no país, mas eu tenho que brigar contra crime, sim senhor. A nós já tem um monte de tempo, tá papia de crime, mas eu quero briga com o crime, eu quero resolver criminalidade na Cabo Verde, eu quero fazer tudo coisa na Cabo Verde. Sim senhor, tudo que é lá é possível, tudo pode ser resolvido na Cabo Verde, tudo é possível. Nunca tenho nenhuma dúvida, mas nunca consegui resolver criminalidade na Cabo Verde. Mas resolver criminalidade na Cabo Verde é que começa com o feature restaurante com bar. Se eu estou a dizer corretamente, mas restaurante, bar, discoteca, que está a fazer crime. Tem que a atividade que está fazendo ao ar livre, que ela também que está a fazer crime. Coisa que está a criar crime na Cabo Verde. Coisa que está a criar crime na Cabo Verde. E próprio cabo-verdianos que está na estado de pobreza, na estado de miséria, que tem outro recurso, que tem maneira de fazer suas vidas dia a dia. Mãe desempregado, pai desempregado, família desempregado, problema com pesca, problema com tudo custo, tudo que vai problema. Aumento exagerado de comida, de bebida, de água, de luz, tudo de aumenta exageradamente, que tem um controle, que é que é a maior criminalidade que está na Cabo Verde. Farda um monte de polícia, põe na estrada, tá na 4x4, que é que está resolvendo uma criminalidade, mal fazido, já me mil vezes, mas se nós crê, não está dando ideia, não pode ajudar nós de graça, para 30 dias, se pode, não está ajudando, não está dando 2 horas, até 4 horas máximo por dia, não resolver certos problemas na praia. Nós que pode chegar para nós bem atacar alguém na rua, atacar alguém no negócio, atacar alguém num lugar, para nós querer resolver crime, ou nós querer diminuir crime. Imagina, nós que na praia, na ilha de Santiago, é ali que tudo coisa está começa, é ali que tudo problema está, que as outras ilhas está tudo na tranquilidade, que as outras ilhas, o único problema que elas têm é problema com o trabalho, problema com o aumento de preço na comida e problema com saúde, se está, aquele, com evacuação, transporte marítimo e aéreo. Na Praia ki sta krimi, ba el li ki é kapital. Krimi bu ka ta kaba ku el, bu ka ta para-l. Pa bu ka sabe kuza ki argen tene na se menti psikolójikamenti, só bu ka pode para krimi. Agó, ten manera ki pode diminui krimi. Mo ki bu ta diminui krimi? Bu ta diminui-l ku kriason di trabadju, bu ta diminui-l ku kriason di enprendimentu pa jovens, bu ta krial ku lugar pa jovens ta pratika sporti, arti, pratika múzika, kel ki for, karkel kuza ki ta okupa menti di un joven. I dipôs, mo ki bu ta para krimi más inda? Abri studu eskolar di 1 a 12 grau sen kustu ninhun pa mai ô pa pai, ser riku ô ser pobri, pa un taxa pa inpreza ô pa inprezárius ô pa kel ki for, ta da pa paga pa kes kuza la trankilu. Parti luxu na guvernu Quer dizer, parti carros di luxos, Land Cruiser, é ka necessário pa karkel argen na governo sta ta da baxu ta da riba na el pa ta faze mandar, pa ta kumpra pon, pa ta kumpra gelado, pa ta kumpra prato do dia, ou pa ta kumpra kel ki for, pa ta faze mandar, pa ta leba katxo, pa ta leba katxo médico, pa ta panha katxo na médico, pa ta faze visita médica, pa ta panha studante na scola, pa ta panha fidju na scola, pa ta panha uh, uh, amanti ku amantis, kela é ka pa kela kel fazedu, kes kuza la ten ki kabadu ku el, é kela ki Kabu Verdi ka ten ninhun rikursu, pamodi rikursu sa ta bai so pa lugar eradu, rikursu ka sa ba pa pa idukason, é ka sa ta ba pa siguransa, é ka sa ba pa saudi, é ka sa ba pa kriason di trabadju. I dipôs ta kes pô pa kriason di trabadju. Es ta kria un monti kalapitxa, xa-m fla nhos el na kriolu, un monti kalapitxa ku ses amigus, ku ses amigas, na formason di kel-li, formason di kel-la. Kuzê ki bu sa ta forma argen na txeu ária si bo bu sabe klaramenti bu ka ten trabadju pa el? Pa kuzê ki bu sa pô argen na militáriu, bu sa forma un monti militáriu, bu ka ten trabadju pa el? El ta sai di trópa. E ka ten trabadju. Dja bu trena-l pa el mata, dja bu trena-l pa el difende, dja bu trena-l pa el faze trabadju di suguransa, dja bu trena-l pa el briga, dja bu trena-l pa tudu kuza. Bu ta panha-l, bu ta larga-l en vãu. Es ki bu debe pô na pulísia. E ka meste ten kuarta klasi pa el ser pulísia. E ka meste ten sugundu anu pa el ser pulísia. E ka meste ten sétimu anu pa el ser pulísia. Maioria di pulísia bu ta meste é un pulísika fízika pa suguransa i pa mante órden, ma el ten ki ten un intelijénsia. Si el dja el konsigi gradua militáriu, dja el ten intelijénsia, dja el ten dja el ten sabedoria, dja el ten disiplina di ser pulísia. Agora, bu ta panha un monti argen fraku, fraku, sen motivason, sen nun strutura, bu ta panha-l só pamodi el ten un diplominha ku papel ki ta fla ma el ten intelijensia, i se intelijensia é báziku, si bu própi ba ivalua-l, el ten un intelijensia di kuarta klasi. Imajina, bu ta manda un pulísia ku três stréla, ku más ki sinku, más ki sinku ô seti pulísia armadu, fardadu, ku koleti di bala, preparadu pa faze rusga di droga ô di trafikanti ô di ô di karkel kriminozu prigozu pa ba entra un restoranti ki argen sta sintadu ta kume, logu dja tudu argen ta fika na pâniku, ta fika purtubadu, ta fika measadu, pamodi el ta pensa ma é el ki el ben djobedu, ô kuza dja kontise, kuza ki dja kontise ku patrão, kuza ki dja kontise ku jerenti, kuza ki sta kontise na restoranti, ki bu sta meste 8 pulísia fardadu ku karu pulísia, 3, 4 karu pulísia frenti di restoranti, kel kuza li é un perda di tenpu, é un perda di enerjia, é un perda di pesoal, é un perda di tudu kuza. Nau é nesesáriu, ka ten nesesidadi. Mi N ta da nhos el gosi li, mi N ka meste pa nhos paga-m, N ka meste pa nhos da nada. Ma lonba, nhos ten ki lenbra un kuza, lonba, ami é favor a Kabu Verdi, ami é favor a sidadãu kabuverdianu, ami é favor a pobri, ami é favor a riku, ami é favor a koitadu, a segu, a mudu, a tudu kel ki for. Ami N ka ten nada pa N da nhos. Nhos ta odja-m ta trabadja di primanha pa noti, ku fómi, ku sedi, duenti, tudu kuza. Pamodi mi N ka ten dinheru. Argen ta pensa ma N ten dinheru. Yes, N ten dinheru di paga nha funsionáriu, renda, lus i agu. Txeu bês dja N repara N sta ta perde dinheru na nha nogósiu. Ten argen a más na trabadju. Argen ta ben ta txiga ta fla, Lonba. Pur favor, N tene fidju, N tene mai, N tene pai duenti, N tene kel-li, ranja-m trabadju. Sen tene lugar pa kel argen, txeu bes N ta kaba ku sinti pena na nha korason, ô N ta odja N ta odja na se odju ma el ten nisisidadi di trabadju i mi toki N pensa na 500, 600 ki ka nada, ki ka nun dinheru pa paga un argen saláriu mensal. Toki ben na fin di mes ta kel djunta el bira 18 kontu, é txeu dinheru. Ma toki N pensa na 600 skudu pur dia pa anda un joven, ô pa anda un mai, ô pa anda un pai trabadju, txeu bes N ta fla sin, xa N tra kel 600 skudu pur dia pamodi kel 600 skudu So e ka ten kel mutu, e ka ten kel mutu kuza. So bo ta ki djuntal na fin di mes e txeu dinheru. So tudu nos kabuverdianu na praia, tudu loja, tudu restauranti, tudu bar, tudu diskoteka, du sta meste djunta pa du ten un vos. Toki sta meia noite na Cabo Verde, na praia. Toki sta meia noite na praia. Na América sta 7 horas noite. 7 horas meia noite jantar. Pa fitxa, N tene prublema ku sinal, xama pa xa muda di lokal, fika mas pertu. Ta ki da meia noiti na Kabu Verdi, ya na Europa sta uma ora madrugada, na Fransa sta uma ora madrugada, ma kela txeu bes, kela ki é ora ki argen ta djobe pa el ba, pa el ba faze un jantar, pa el sinta ku se amigu, pa el djobe kabu, pa el bai, pa el ba gasta dinheru. Agora, si nós na Cabo Verde, nu ta panha bar ku restaurante, nu ta fitxa meia noite, kel-la ka sta diminui nun krimi, e ka sta para nun krimi, e ka sta faze nada. Kontrola bu baka, dja. E ka sta para nun krimi, nhos diskulpa-m la, ok? E ka sta para nun krimi. Abo si bu ten txeu kriminozu na praia, bu ta prifiri pa es sta na rua ta da kasu bodi o pa es sta dentu restauranti na pundi ki sta un monti tistimunha ku argen ta odjal la? Ami N ta prifiri pa es sta dentu restauranti. Pamodi? Ala pulisia pode txiga pegal, abordal, faze tudu kuza. Ago pulisia na Kabu Verdi es é so firmi, so firmi ki es ta faze. Sta firmi. Es ta ba na pundi ki ka debe dadu murta, es ta da murta. Karu pasa paradu, tudu paseiu na Palmareju ka ten murta, 24 ora pur dia, stasionadu, ruba paseiu ka ten karu pa argen anda. Subida Txada Santu Antoniu, karu stasionadu, frenti skola konduson, ruba paseiu ka ten karu pa argen anda, argen ta anda na strada, en prigu kebradu pe, en prigu matadu ku karu, dja matadu varius kriansa ku karu na praia. Pamo kel-la, es ka ta da murta, ma es ta ben frenti di restoranti, li na Prasa Palmares, pa di ki kau faze firmi, es ta txa karu ta diskarega, ta karega, o kel ki for, ta panha kumida pa leba kasa, ta kunpra un pon pa leba kaza, ta kunpra kel ki for, es ta txiga es ta da murta 10 kontu. Ta ki es da murta 10 kontu, kuza ki es ta faze? Es ta kore ku klienti, Es ta kóre ku pesoa pa mata kel ben. El ba kunpra un kafé i el paga 10 kontu pa kel kafé. El ba kunpra un hamburger, el paga 10 kontu pa kel hamburger. El ba kunpra un pon di 8 skudu, di 10 skudu, i el paga pa 10 skudu. Farinha ka ten. Farinha dja podu, dja podu monetáriu, dja paradu, ka sta ta bendedu. Farinha ta ben omenta di presu. Pamodi? Guvernu Kauverdi, inprezárius kauverdianu ka sta parparadu. Ka sta parparadu pa ikonomia, ka sabe kuza ka sta ta faze, es ka ten nun ideia. Ami na 2021 N fla nhos tudu pa nhos intxi armanzé, pa nhos parpara armanzé, pamodi sta ben da un prublema di kumida mundial. Te go inda é ka tardi, nhos intxi armanzé, nhos parpara ku kes kumida mas isensial, sinan nu ta ben paga dobru, triplu, kuadruplu, 5 bes mas txeu di presu. Ok? Nhos sta ta vive na iluzão. Nhos sta ta vive na vida ki ka ten nun sintidu. Nhos sta ta plania tudu dia. Ya nhos kre ben po pulisia na strada. A nhos gota ki nhos fitxa restauranti, bar, diskoteka meia noiti. Kuze ki pulisia sta faze di meia noiti ki bai? Nhos kre ba sinta na skuadra. Pa nhos odja internet, televizão, firmi, kuzé ki nhos sta ta faze la? É pa kel-la ki ten pulísia 24 óra, ministru di internu, nho papia ku mi, prizidenti di kanbra di Praia, nho djobe na pundi ki N sta, nho papia ku mi urjenti, sinau nho sta ta fazedu sabotaji, nho ta perde na kanpanha, nho ka ten manera di papia na kanpanha. O mesmu kuza ki PAICV fazeba pa kaba ku kanbra munisipal di Praia, MPD sta ta faze pa kaba ku pa kaba ku Câmara Municipal di Praia. Senhor Francisco Carvalho, nho papia ku mi, N ta da nho stratégica di graça. TMPD, é ka assim ki nhos ta ganha campanha, ku fitxa restaurante ku bar. Criminoso sta na beco. Sta na zona ki niun di nhos ka ta bai, Muinhu, Bela Vista, Terra Branka, Fundu Kobon, Meiu di Txada, Brazil, Eugênio Lima, Ponta d'Agu, nhos sabe muitu ben pundi ki es sta, Txada Grandi tras, Morocos, Sant, kes kabu la ki kriminozus sta tudu gatxadu la ta faze krimi a vontadi, dja tuma konta di zona, dja tuma konta di vizinhu, dja tuma konta di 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 lokal, i nhos ka ta bai la. Agora sen panha restaurante na, na prainha, na Palmarejo, bu ta fitxa, bu sa ta para algun krimi. Algun bes, algun krimi kontise dentu nha restaurante. Algun bes, algun krimi kontise na Paulino, ou na pundi kes kabu la ki sta ba, na, na xixa. Algen sa ta fuma xixa, es sa ta faze krimi, es sa ta obi múzika, es sa partuba algun algen. I nhos gota ki nhos ta pô múzika, múzika au vivu, na rua. Te 3 ora, 4 ora, 5 ora madrugada, bu ta sta na múzika na Palmarejo, abo na Cidadela bu ta obi-l, na Txada de Santo António bu ta obi, só pamodi bu tene 3, 4 pulísia di seguransa la, el ten otoridadi di korda, di purtuba tudu argen. Entãu, se pa kela, du kala boka ku purtubason di argen na rua. Pulísia kuza ki el ten ki faze, N ta da nhos el gosi li. Ken ki bo txa sakedu na rua, na paseiu o na ladu strada, se ka ten nada ku faze la, fla, Sinhor, o nho entra dentu nogosiu, o dentu restoranti, o dentu bar, o dentu diskoteka, nho ba dispaxa vida di nho, o nho da lisensa, nho ba kaza, nho ka pode sta na rua ta sirkula, pamodi e fasi bu sta ta kasu bodi, e fasi bu sta ta roba argen. Es dja sabe muitu dretu. Ago, bo kre ba fitxa restauranti, bu sta razolve algun prublema di krimi? Mintida! Bu sta ta po un monti argen fora di inpregu, ok? Ami nha maioria di txeu bes nha nogósiu, nha maior movimentu é di 11 ora noti te uma ora madrugada. Ami N ka pode fitxa kel ora la, N ka sta fitxa, N ka kre. Nhos da mata kabesa. Ami N ten 8 anu ta trabadja nes restauranti li. Xa-m fla 6 anu pamodi é 2016. Só kuza ki ta kontise, dja N pasa pandemia ruba nha kosta, dja N pasa tudu kuza ruba nha kosta. Dinheru ki dadu pa pandemia pa da sidadão, pa djuda inpreza, es sai ku malandrisa. Ma inpreza ki ka faze lukru na 2019 ka ta dadu kal prestason. Ma é ka bo ki sta pista dinheru, é banku ki sta pista pa paga. Ok? 2019 ka ten nada a ver ku pandemia. 2019 dja nu staba na pandemia di otu kuza, na krizi, falta di dinheru, falta di inpregu, falta di txeu kuza na Kabu Verdi. Nhos diskise kantu nhos panha tudu trafikanti nhos po na kadia, ma dinheru kaba na Kabu Verdi. Nhos diskise ma trafikanti mes é parti di ekonomia. Nhos ta da pa dodu. Ok? Yeah! Primeru ministru, antigu primeru ministru, kumesa ta papia kontra trafikanti, kumesa ta papia kontra krimi, tudu kuza. Es panha-l, es baleal se fidju, es kala-l boka di bes. Ok? Nhos kumesa ta faze fastentura ku insuguransa kontra guvernu, nhos uza-l pa faze, pa nhos faze insuguransa kontra povu. Nhos panha restoranti ku bar ku tudu kuza nhos fitxa stupidamenti, nhos dixa ekonomia en vau. Kantu ben di 2020, ekonomia dja staba na fundu mar. É kela ki tene nhos na prublema inda te go. Nhos ka sabe ma si restaurante ka bende, adega, Correa, Importex tambe ka ta bende. É nos ki ten ki bende pa otu dia pa da faze compra. Ten Eurocash, xa nda djas tudu publicidade. Eurocash, Mcela, tudu kes empresa la, Inalca, ok? Matilde, tudu kes genti la ta dipende di nos restaurante ku bar ku discoteca pa bende, pa es tuma bende. Nhos ka sabe kela? Anhos é stúpidu, anhos é ignoranti. É ka nos ki ta jere IVA na venda i na konpra. É ka nos ki ta paga saláriu di koitadu pa es trabadja. Maioria di enpregu é na restoranti, bar ku diskoteka. Si bu panha restoranti, bar, diskoteka bu fitxa meia-noiti, kuze bu panha? Bu panha ekonomia di, di turismu. Ekonomia di imigranti, panha bu fitxa porta. Es ka ta ben li, dodãus di não sei quê. Na Méxiku tudu krimi, Cabo Verde ten 1 por sentu di krimi di Méxiku, Cabo Verde ten 1 por sentu di krimi di Jamaika. Kel dos tirinhu ki sta dadu li, kel dos kasubodi ki sta dadu li, ta konpara ku Merka, ku Brazil, ku Europa, ku karkel pais, du sa ta odjadu, du sa ta odjadu txeu, pamodi nos populason é poku. Tó ki populason é poku, ta parse ma du sta faze txeu krimi. Ok? Nhos parti un poku siguransa pa, pa, pa governantis, nhos pô siguransa pa, pa sidadão. Kes 4 polícia ta anda di djuntu, é só dodeza, só stupideza ki nhos ta faze na rua prinsipal. E kes rua di tras ki sta dadu kasu bodi, é la ki nhos ta pô polícia, un a un, ku rádiu, ku telefoni, ku bisikleta, ku mota. Militari ta anda 8 8 na karu. Ki krimi ki es ta para 8 8? Pol ta anda 1 a 1 ku AKM. Nhos ka ten arma pa nhos da polísia? Mi ta atxa si un kriminozu kre troka tiru ku polísia, trena polísia pa lonba-l tiru na kabesa. I fin di stória. Deus kunpanha ku se mai ku se pai. El ba faze funeral. Prontu. Ok? Nhos nhos tene medu di po pais na linha? É nos ki nhos ta ben po na linha? É nos ki sta ta faze krimi? É nos ki sta faze dizobidiensia? Anos é sigidor di rega, kumersianti, rabidanti, tudu kes la. É nos ki nhos ta ben kastiga pamodi kasu bodi, pamodi krimi, pamodi tudu kuza. Ok? Nhos dja sabe krimi na pune ki sta ta fazedu. Argen ta mata, dja sta na rua dos dia. Argen ta mata, dja el podu na liberdadi kondisional. Nhos nhos kre kaba ku krimi? Nhos ta da ki izenplu ki nhos ta da ku krimi? Ku, ku, ku lei, stupid lei ki nhos ta faze. Ka meste faze nun stupid lei. Lei ki sta é sufisienti. Nhos pon primer ministru, N mostra nhos kuma ki ta kabadu ku krimi. Nhos sta na toleransa zeru, é toleransa zeru. Ma toleransa zeru é ka fitxa restoranti, bar, loja, mini merkadu, diskoteka. Kel é pa dixa la pa prazer i lazer. Ta ki bu kaba ku prazer ku lazer, ta kria mas bandidu, ta kria mas frustrason na povu, na populason, ta sai ta faze mas krimi. Ta ki bu kria ku kes musika au vivu, kes musika, kes musika ambienti ki ta podu na rua, kes parki ki ta podu. Kuza bu sta faze? Bu sta po tudu musiku na prublema, bu sta po-es na mizeria. MC Akondize, Tranka Fulha, Pregu Pregu, kes genti la, ok? Phil G, kes genti la sa meste kaba pa es faze, pa es faze múzika, pa es prizenta ses múzika, pa es ganha dinheru. Abo na ilha ki ta fazedu, ki ta fazedu na ilha ki ka ten txuba, ki ka ten sol, ki ka ten bentu, ki ka ten nevi, bu ten fitxa pais mea noiti, kuze ki bu kre? Anos é kristão, anos é muçulmano, anos é kuze? Ano, nem pais muçulmano, nem pais ortodoxo kristão ka sa fitxa mea noiti pa argen ba deta, ou sen ponu deta na ilha, na ilha, ilha ka ta fitxadu. Du sa meste restaurante 24 ora, du sa meste diskoteka ki ta fitxa 6 ora pa manha, pa argen gasta dinheru, pa argen ben li pa ben visita pais pa gasta dinheru. Nu ka sta meste argen pa ben li pa ben deta, pa ben popa dinheru. Se es kre deta, es ta fika na Merka, es ta fika na Europa, es ta fika na pundi ki es sta. Bu kre argen pa visita pais, po pais ta funsiona. Krimi, bu ta ataka krimi na pundi ki krimi sta. Bu ta visita kriminozu na pundi ki kriminozu sta. Bu ka ta ben, e ka na restauranti ku bar ki es sta, e ka sta na skola, e ka sta na jardin, e ka sta na ospital. Krimi, dja bu sabe dretu numi di kes sta. Es sta na bairus di krimi. Nhos sabe dretu numi di kes bairus sta. É la ki pulisia dja atakadu txeu bes. Tira xapeu, fundu kobon, kanpu di tira xapeu, zona tira xapeu, Safendi, Muinhu, Kastelon, Ponta d'Agu, ok? Txadinha Pires, kes kabu la, kes kabu la ki krimi sta. Tem zona ki kuazi nada ka ta kontise. La nhos ka ta. Yes. Deixa-m fazer un pergunta li. Nton bu kre fla-nu ki guvernu i guvernu ka tene, e ka sa ta foka na prublema. Guvernu, ora ki e ta fitxa ristoranti, e ta fitxa baris, el sa ta foka na, na, na sidadons ki ta, ki ta paga finansa. Deixa-m termina. Na sidadon ki ta paga finansa, na sidadon ki ta da kontributu na PIB di Kabu Verde, na, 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 na empresários, na, na, na casa de famílias, na onde que eles têm trabalho para ganhar, para sustentar a família. Em vez de combate para arranjar trabalho para jovem, em vez de combate para criar incentivo à formação, à educação, Há algu ki jovens ta pode pega formason tékniku, ki é kanalizador, karpinteru, pintor, ki é pa, ki é pa rezolve problema di kes, di kes joven, pamodi nhos é ka problema di joven. Kuzê ku ta fla-nu? Es sta ta konsentra na ária ki ka ta kria nun trabadju. Es sta ta konsentra na ses amigus ku ses amigas pa kria formason. Formason teórika di livru, di papia. Dipôs ta ka sai, es ka ten karpintaria, es ka ten ferramenta, es ka ten kuza di kanalizason. Bu ten ki pô-s mon na trabadju. É kel-la ki es ten ki faze. Iletrisidadi, kes kuza. Ka ten iletrisista, ka ten kanalizador, ka ten karpinteru, ka ten serralheru dentu praia. Li bu ta djobe un, ta ten un mes bu ka ta atxa. Bu ka ta atxa kel ki sabe. La es ka sa konsentra. Es sa konsentra so na kuza. Bo ta kunpanha bar, restoranti. Diskoteka ki ta inprega maioria di jovens na na praia, bu fitxa. Bu se kuza ki el ta kria? Agora el ta kria bar klandistinu, diskoteka klandistinu, el ta kria strip club klandistinu, argen ta ba fika fitxadu dentu kaza, dentu armanzé, dentu garaji, ta bibe, ta fuma, ta drogia, pamo el é klandistinu, ta faze striptease, dipos go kuza ki ta kria, kumo é klandistinu, el ta kria prostituison. Argen ten ki faze prostituison bai ka ten trabadju na bar ku restauranti, el ta bira prostituta, el ta bira ta da kasu bodi, el ta bira ta mata, kela ta aumenta kriminalidadi, ta kupanha nogosius, bu fitxa, bu tra argen fora trabadju. Es ka sta pensa na kela, el ten un impaktu negativu ta ke bu fitxa karkel restauranti ku bar mia noiti, pa bu ta dixa un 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 kampana di di povu ku gana sai, ku gana bibe, ku gana fuma, ku da ku gana faze diverson pa se kabesa ka ta atxal. So kuza ki ta kontise, el ta kria un black merkadu, un merkadu negru pa tudu kes kuza la. É suma banku, banku ka ta da konta rekadu na kambia dinheru, na troka dinheru, ten merkadu negru pa dinheru na Kabu Verdi. Bu ta troka dóla, skudu, euro, tudu kuza na merkadu negru. Banku ka ten troku, banku ka ten nada. N ten família ki ba tuma dinheru na banku as di ali, bu ta odja klaru ma banku ka tene dinheru. Es da-l 600 kontu so i nota di 200 ku 500. Pamodi? Banku ka tene dinheru. Argen ka sta dipuzita dinheru na banku, argen ka sta tra dinheru di banku, dinheru ka sta. Dinheru dja kaba inpistadu tudu, dinheru dja kaba dadu so pa kes genti ki konxedu, ki é amadu, ki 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 é militanti, ki é partidariu. Pa N tenha txeu obra ki staba paradu duranti tenpu di PAIGC, Gosi é tenpu di di mpd, kes obra ranka logu, primeru sumana, primeru mes, terseru mes, 6 mes dipos ki mpd tuma puder, kes obra la ranka tudu. Es ka termina inda. Dja fazedu prediu dentu praia, predius, moradias di altas nivel, ta odja klaru kes dinheru di pandemia pundi ki bai. E ka ba pa povu, el fazedu tudu bloku ku prediu, ku kaza, ku tudu kuza. Ami N sabe-l, jornalistas di Kau Verdi sabe-l, es pode finji ma es ka sabe-l, es ka sta interesadu na sabe-l. Banku ka ta pista inpreza dinheru, inprezárius ta pista dinheru, banku ka ten dinheru di da inprezárius. Europeus ta ben li, ta ben faze konkorênsia ku padaria ki dja sta vivu li, ki sta ta sufri, ki ka sta ganha dinheru, ki sta meste invisti más, es ka ta da dinheru pa kria más invistimentu, es ta da konkorênsia ke ka di li dinheru pa abri inpreza di padaria, di pastelaria, pa ben fitxa kes otu parti. Tudu dia sta ta abridu nogósiu ke kontra nos kabuverdianu, pa kauverdianu ka ta dadu oportunidadi, ta kriadu blokus i blokus, ta kriadu barreiras, ta kriadus burokrasia pa ka xa kauverdianu abri nogósiu, pa kria kabuverdianu dor di kabesa, un lisensa bu ta djobe é un monti dor di kabesa, kuza ki ta faze na meia ora ta dura 10 mes, ok, pamodi es ka kre kabuverdianu pa invisti na tera o pa rezolve prublema di tera. É kela ki nu ten ki kaba ku el nes tera li. Es ten ki lenbra ma sidadão kabuverdianu ki é raiz di Kabu Verdi é ka europeus, é ka xines, é ka nun di kes kuza la. Ma grasas a Deus a xines Es é onestu, es é ka, es es ka ta izajera na presu, es ta ba ku presu di merkadu, es é tudu unidu kunpanheru, bu ta txes ku presu global o mesmu kuza. Xinês ta negosia na adega, na Korea, na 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 Importex, na tudu kes inpreza la en grandi kuantidadi kes ta konsigi bende pa públiku pa o mesmu presu ki. Adega, Korea o Importex o kes grandi distribuidor ta bende pamo xines ta kumpral en kuantidadi, es ta pasadu es ta pasadu kel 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 diskontu, dipos na fin es es ta ganha dinheru, ma es ta pasa kel diskontu pa publiku ki ta djuda txeu ku presu na Kabu Verdi, so xines sa ta faze bon trabadju na kel aria la. Ago, merkado, mer, mer, kumersiantis kabuverdianu, es ka sta unidu, es ka ten união, es ka ta konsigi djunta pa es kunpra en grandi kuantidadi. Agora, a es é forsadu pa bende pa kel presu normal, dipos es ta kaba ku perde nogósiu, es ta kaba ku perde klienti, pamodi senpri xinês ta konsigi bende más baratu pamodi es ta djunta en globu, globalmenti, es ta faze ses nogósiu. So, é bon pa, pa, pa sidadãu kauverdianu, ma é mau pa, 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 pa kumersiantis kauverdianu. Ok? Anos ten txeu kuza ki nu sta meste djobe ki sta eradu na pais. Idukason tanbe na Kabu Verdi sta un bokadu mariadu. Uh, minista gradua désimu sugundu anu ku difikuldadi na, na faze matimátika, difikuldadi na, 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 na fala kriolu, purtugês, na tudu kuza, difikuldadi na uza menti. Es ka sta xinadu kuma ke es ta uza ses menti, es ka ta xinadu kuma ke es ta razolve prublema. Ten na sertus individus na ária di suguransa, na, na ária di proteson sivil, na tudu ária, bu ta odja klaru ma es ka sta trenadu na uza ses menti o na trenadu na razolve prublema. Es senpri es ta dixa prublema pa otu dia o pa otu algen. Bu ta bai kora kel instituison na Kabu Verdi, es ta, un argen ta ba féria, ka ten argen pa substitui-l. Kuma ku ta ba un, un repartison di guvernu, es ta fra-bu ma kel argen ba féria? Ma ka sta, ka ten argen pa razolve kel kuza. Bo, antis bu manda argen ba féria, bu ten ki trena un argen pa fika na kel lugar pa ta razolve prublema. Ali argen ta ba féria, ka ten argen pa razolve prublema. Administrador di banku ta ba féria, nun, nun emprestason ka ta ser razolvedu pamodi administrador dja ba féria, ka ten ningen pa substitui-l. Ma kel é grandi diskulpa ku porkaria ki es sta ta faze pa, pa kaba kabuverdianu. Banku BCA ki txeu kabuverdianu ten, ten, ten kunfiansa nel ka bale pa kabuverdianu, es ka ta prista kabuverdianu dinheru, es ten txeu diskriminason la, es ta trata kabuverdianu suma katxo, pa kel banku la é kontroladu pa purtuges, es ta diskrimina. Ami se mi ki nhos kabuverdianu tra nhos dinheru di banku BCA, nhos tra nhos dinheru di Kabu Verdi, priudu, nhos tra di li, nhos tra di li urjenti, Kabu Verdi ka ten nun suguransa na dinheru, Si karkel kuza de ki banku ba falensia nhos dja fika sen dinheru, nhos ka ta rasebe nhos dinheru, nada nhos ka ta rasebe. Nhos nhos sa ta po dinheru na un pais ke prigu di perde nhos dinheru karkel ora. Jerenti di banku ta furta dinheru, ta disvia dinheru, empregadus di banku ta furta dinheru, ta disvia dinheru. Kuma ke pusivel ki un empregadu, un funsionariu di banku ta trabu dinheru di konta, ta disviabu dinheru, jerenti, subjerenti, administrador ka ta da konta? Kuma ki é pusivel ki el ta konsigi faze un transaction nun konta sen el da ok? Na fin di dia, el ten ki fitxa konta ku jerenti, subjerenti, es ta odja, es ta odja kes transaction di kuantidadi grandi o kes transaction ki é ka normal na konta, sa falta asinatura, sa falta papel, sa falta tudu kuza pa transaction, kes kuza la ta falta, kuma ki es ka ta odja-l? E bu ta odja klaramenti ma es tudu sta djuntadu pa faze krimi. I kes krimi la é, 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 é niglere. Kuma ki ta fala niglere na kriolu? É, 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 ka, é ka ta. Nega, ta, ta, ta faze negason, ta, ta ignora, ta nega. Ta... Kel krimi, kel krimi la é ignoradu na banku, é ignoradu pa justisia, ka ten prokurador pa panha kel kazu la pa lomba kel argen na kadia, pa tumal rezidensia, pa tumal pasaporti, bo kar kel argen ki sta na prigu di fuji di kadia. Na Merka ka ta dadu fiansa, ka ta dadu termu di rezidênsia, ka ta dadu nada, bu ta fika na kadia te julgamentu. Ami ka favor un argen pa fika na kadia te julgamentu, ma ten sertus krimi ki bu ka pode po argen en termu di responsabilidadi di rezidênsia, pamodi el ta fuji, el ten kondisons. Nhos odja Dotor Arnaldo la, Es poba-el na termu di rezidênsia, el panha koronavírus, fradu el luga aviãu, el bai Europa. Mi N ka porta se nha família, o se nha prima, o se nha irmon, nada a ver. Verdadi é verdadi, el dja sabê dretu. Es país li ka ten nun lei, ka ten nada. Ten mudje, ten argen ki matadu na Kabu Verdi, ok, es konsigi pega argen ki, argen ki é kulpadu pa kes krimi la, argen ki, ki é di, ki é di, ki é di, kuma ki ta fradu? Ke pa I can't even say it no more, ok? Argen ki, argen ki, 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 ki é suspeitu di kel krimi la, Ki ten várius tistimunha ô si ka ten tistimunha, ki algen dja kumesa pâpia, kuza ki es ta faze? Ali, bu ta ranja karkel malandrista, má kes malandrista la sta sta ranjadu entri es ku es mê. Ami N ta pâpia, mi la N li na Palmareju, mi N ka sta gatxadu. Nhos faze kel ki nhos krê. Ami N sta meste ba paraízu urjenti. Ok? Nhos ben faze kel ki nhos krê. Nhos faze kel ki nhos krê faze, asi ma N tuma fika más motivadu pa N tuma briga kóntra Satanás nes téra li, pa nu tene un país ban di Satanás ku dimóniu li ki sta ta governa-nu li. I dipôs kabuverdianu sta tudu fora di linha, sta fora di asuntu. Kuma ki nun pais un adivogadu ta prizenta un kuza na prokurador, prokurador ki ten ki prizental na juiz, juiz ten ki sta di akordu. So ta ki bo dja karkel kriminozu dadu termu di rezidensia, dadu termu di liberdadi, kel fuji di pais, bu pode faze di konta ku bon investigason, sen ninhun korupson, sen ninhun partidu involvidu, ki un argen di guvernu, prokurador, manda faze invistigason, N ta pusta-bu dinheru. Adivogadu, prokurador, juiz o karkel argen ta ba prezu na kel asuntu la, pamodi es sta tudu involvidu, pa es ki djunta, es ta uza simples, simples, simples loophole na lei, es ta fla sin, oh, kel argen ka fazedu keli, kel argen ka fazedu kela, so bu ten ki kuzal. Anos du sta du, du, nhos pensa ma nos ma, ma, ma un vítimu di omisídiu, ou un vítimu di robu, ou un vítimu di kel ki for, ok, di asaltu, kel argen la ta fika traumatizadu pa vida, dipôs ses família ta fika traumatizadu pa vida, é un, é un disgrasia pa txeu família, ta ki tradu família, prinsipalmenti mudjer, fidju, ou mãe, ou pai. Ok ki fazedu ki fazedu homicídio tem homicídio na família dipôs ta ki ba justiça ka fazer justiça é mais um trauma pa kel família la kel família ka tem num ajuda ka tem num apoio di psicólogo pa djudal pa djudal na pa pa djudal na se dia a dia e ka tem num apoio financeiro e ka tem num apoio di ninguém dipôs ta ki justiça dal costa Ta ki governo dal costa? Ta ki segurança dal costa? Ki kunfiansa ki un kabuverdianu ta ten pa el ba polícia, pa el ba papia, pa el ba pundi ki for pa papia? Polícia di Cabo Verde. Lomba. Yeah. Na tudu país dizenvolvidu, konbate a kriminalidadi é ka algen ki ten enprezas, é ka algen ki ten ristoranti, baris, Yeah, é ka nos. É kel, xa N tirmina só pa bo oja. I tanbe é ka algen ki ten barku, pamodi enpreza, un algen ki ten ristoranti é sima un algen ki ten un enpreza di taksi, é sima un algen ki ten un enpreza di, di, di barku, é sima un algen ki ten un kalker otu enpreza di advogasia. Só ki bu enpreza É un enpreza ki ta sirvi a kumida i ta sirvidu álkua. É un enpreza. Abo enpreza, setor privadu ka ten nada a ver ku kriason di bandidu. Kriason di bandidu é un prubléma sosial, é un prubléma ki ta ben na kel família más karensiadu, zonas más stremus di sentru urbanu, ki es ta txoma di subúrbiu ô geto, é la ki sta prubléma. Prubléma ka sta na undi ki sta enprezas. Sta mas un otu kiston li sin. Na undi ki sta enprezas, enprezárius é un mákina di oksijéniu pa kes famílias di geto pode ten kumida, pa pode da ses fidju, pa paga skóla, medikamentu, pa kel di geto ten kondisons. Purki, imajina, abo bu ta nprega 8 ô 10 algen, kel otu ta nprega 20 ô 30, kel otu ta prega 15 ô. Abo, en vês di bu konbati prublémas la na undi ki fonti água sta inpuru, na undi ki jovens sa ta konsumi álkua dimás na kes lugar la, pamodi la ta bendedu grogu, la ka ten ristoranti, la, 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 la ka ta pagadu inpostu. Gro, álkua dimás, droga dimás, prostituison dimás, ka ten responsabilidadi, na undi ki múzika ta toka na, na kes bairus ki bu fla. É múzika di madrugada pa manxe i populason ta vive na kel environment, na kel ambienti na undi ki família, mai, tene ses fidju tudu na rua, a volta di kaza. I aes é gang di omesmu zona rival as ves ku konpanher. Ki mai ku pai é amigu di konpanher. I tanbe nu tene prublema di di familia monoparentais na undi ki mai ki ta karega 5, 4, 6 fidju na undi ki pai nunka dja kontributa alves nen rezista. Prublemas di kes kasu bodi, prublema di violensia, di gera di thug, di isu, ka sta la na ristoranti o na diskoteka o la na TSV na aeroportu o na banku, é ka la. Prublema sta la na undi ki kes algen ta vive ki es ka ten kondisons, es ka ten agua, ha? Es ka ten saneamentu, es ka ten un skola en kondisons, es ka ten jardin en kondisons, mai ka ta trabadja, pai abandona fidju, jovens ta kria ta xinta na porta di kazas o na skina, ka ten nada faze, es es ta konsumi álkua i droga, kel-la ki é la ki sta prubléma di orijen di kes tudu prubléma li. Bu sa ta ntende? Agora, bu pode papia. Ami N ta odja-l tudu dia. Bu ta odja kes bendedera, es ta kumesa di pramanha dentu sedu, seti, oitu ora noti, inda es ka ba kaza, kel-li é 12 ora na rua ta bende. Ker dizer, ses fidju sta na kaza abandonadu, pamodi es ka tene maridu, ses fidju ka tene argen pa superviza-s. Dipôs, es ka ta konsigi pô fidju na skóla, pamodi si es ta ganha 500 ô 600 skudu pur dia, ki é 3, 4 dóla, 5 euru pur dia, e ka ta da pa pô fidju na skóla, e ka ta da pa kunpra bata di skóla, e ka ta da pa kunpra kadernu ku livru ku tudu kuza. Dipôs, arroz dja, dja, dja dobra di présu, frangu dja dobra di présu, pexi nes mumentu ka ten, ki é maior alimentu di koitadu, pamodi ses família ta ba piska, ok? Ka ten. Dipôs, tudu dia sta ta kriadu regras i regras i burokrasia pa ka xa koitadu trabadja. E guarda munisipal ta kore tras di bendederas pa tuma ses bala ku ses ku ses merkadoria. Es ka sa ta faze krimi, es ka ta kore tras di krimi. Maior parti ki sta kria krimi to ki mai ba kaza sen dinheru. Mai ba kaza sen se merkadoria. Kuza ki ta kontise? Fidju dja ta ravolta. Fidju ta sai ta da kasu bodi, kel ki é omi ta da kasu bodi, es ta kumesa faze kasu bodi ku 12, 13, 14, 15 anu pa riba, as vezis 11 anu, di 10 anu pa riba dja kumesa furta ku roba. So ta kel ba kaza ku dinheru o kel ki for, mai ku pai ka ta pergunta di pundi ki dinheru ben, pamodi kumida na meza é midjor ki nada, se pa morre di fomi, antan tudu argen ta robadu, e kela ki é lei di natureza. Si bo ka ta da argen el ku anzol, el ta pegal ku pistola, kel é garantidu. Abo ka sta da argen anzol, so ael kuza kel ta faze, el ta ranja se pistola, el ta roba. É kela. Du ka ten sufisienti pulisia pa kaba ku tudu robu na Kabu Verdi. Si é sin ki es sta ta bai, es ka ta rezolve nun prublema. I dipos, abo dipos di meia-noiti ta kunpanha tudu lugar di kumérsiu bu fitxa, kuze ki kes pulisia sta trabadja ta faze? N ta da un izenplu sinplis. Malomba. Ya. Lomba, i si nu repara, i kes algen ki sta kumete krimi é moda un postu di trabadju ki es ten di es faze, di es ganha di pon. Ganha pon nau, di es pega dinheru. Pamodi algen ki ta da kasu bodi, e ses sirvisu é ataka algen, é ilegal, é mo un trafikanti. Un trafikanti ses sirvisu é vende droga i faze dinheru. É ilegal. Un algen ki ta da kasu bodi, se manera di e ganha dinheru é ataka algen pa e toma dinheru. Nton, si nu repara, i prubléma sta na manera di es pega dinheru. Es ka ta trabadja legal, es ka ta paga inpostu i tudu algen ki ta da kasu bodi, ael e ka ta da kasu bodi pa el paga renda. Kes rapaz ki é thug, kes rapaz ki sta na prubléma di kriminalidadi, es es ka sta ta faze krimi pa es paga renda, pa es poi ses fidju na skóla, pa es paga inpostu, pa es da algen trabadju, pa paga lus, pa paga agua. Kual é razon? Kel-li ki é kiston ki é inpurtanti, Longa. Kual é razon ki un algen ta ataka un algen ta toma-l dinheru? É pamodi kel algen ki sta ta ataka pa toma dinheru. Ael e ka ten otu manera di e ganha dinheru. Nton, kel dinheru ki e ta pega é pa kui obijetivu? Un algen ki ka ta droga, un algen ki ka ta bebe, un algen ki ka ta sta na kel vida di mundanu la, ka ten di aba ataka algen pamodi ka tene dinheru. Sinon, nu tinha un país di di algen na tudu ilha ta robaba. Pamodi na mai, na mai, jovens ka ten trabadju, ma ka ta dadu kasu bodi. Na, na, na São Nicolau, jovem ka ten trabadju, ma ka ta dadu kasu bodi. Problema ki sta em questão ali é droga e álcool e prostituição e vida noturna. Porque gosta de go na praia, ta ta dadu kasu bodi em pleno meio-dia. 7 horas para manhã, 8 horas para manhã, 10 horas para manhã, 11 horas para manhã. 8 horas tem que ser dentro de casa. Então, N odja na parlamento, kel-li ki N kre fla-u, N odja e, e diputadu, ami N odja N torna fitxa-l pamodi sta duense-m. Kel parlamento la é un venenu. N odja diputadu di MPD ta difende ki kriminalidadi ka, ka sta na Tarrafal, ka sta na Somada, ka sta na ninhun lugar, es sta so dentu di praia. Kel koiza fika-m tantu xokadu, si es sta so dentu di praia, ki ten menus di 200 mil populason, es ka ta konsigi kontrola-l? Kel é kiston ki N sta ta fala-u. Na realidadi, es ka sta traka krimi komu debe ser trakadu. Es kre po so pulisia ta anda 4-4 na undi ki bu ta odja pulisia. É, é un, é un palhasaria ki sta ta fazedu. É palhasaria. Ah, mi N ta kaba ku tudu krimi na praia na 6 mes. Ami N ten ki podu, N ten ki ten un puder komu ministru internu. I mi primeru-ministru ka pode txuma-m sen pô-l ministru internu. N fla, Nha, xa-m faze nha trabadju, bu kala boka, bu fika dentu kaza. É kel-la ki uh, Francisco, Francisco Carvalho, la na, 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 na Câmara Municipal, ora ki el kre, dja N fla pa el txuma-m. Pa el txuma-m, sa marka audiênsia ku el, ma papia ku el, el sta ser atakadu, nen el ka sta da konta, el ka sta presta atenson. El ten ki lenbra klaru ma el é PAICV, se inimigu é mpd. Pa na Kabu Verdi ten un kuza ki ta fladu mpd ku PAICV, es ma es é dos grupu di thug ki sta la, pamodi es ka sta ta briga pa Kabu Verdi, es sta ta briga pa ses partidu sta na puder, nada mas. Pa si bu odja, tudu kuza ki es ta faze é pa benefisia partidu primeru, tudu nogósiu ki es ta faze é pa benefisia partidu primeru. Odja nogósiu di TACV, Odja nogósiu di Fast Ferry, odja nogósiu di Stadu Koku, odja nogósiu di, di kes tudu merkadu ka sa ta faze, nogósiu ki dja fazedu di prédius, di kaza, di prasa, di tudu kuza es faze-l, el benefisia partidu, ben benefisiadu, sin sinhor. Ki ta fika na mizéria é povu, é kela ki sta ta po kriminalidadi aumenta, ok? Nton, Edukason, nton, bu kre fla, nton, edukason dja raprova. Lomba, Lomba, Yeah. bu kre fla, bu kre fla ki sistema, ami N fazeba un live ki N papia kel-li, sistema é un fábrika di kria bandidu, porque es ka sa ta uza e abo si bu tene un txada di, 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 di fijon, padja kumesa kria, padja dja, dja toma txada, fijon, padja ta mata fijon pamo padja ta toma tudu kel agua ki sta na terenu i minerais. I abo bu objetivu é korta padja, é ka ba korta fijon, pamo bu ten ki spera fijon flora. Pa fijon flora bu ten ki ta korta tudu padja, bu ten ki monda i ramonda. U ki sta kontese é o mesmu problema na nos sosiedadi. Nos algen ki é pa monda i pa ramonda pa kaba ku problema di kriminalidadi, es ki sa ta kria kriminalidadi, porque primeiro sta ses interesse em vez di interesse di povo. Di povo. É kel ki fla? É kel ki kre fla? Yeah. É kel ki nós na Cabo Verde, a nós tem que, a nós PAICV ta fla ma el kre compor Cabo Verde, ma el é midjor pa Cabo Verde. MPD ta fla ma es é midjor pa Cabo Verde. O CID ta fla ma es é midjor pa Cabo Verde. A mi ta atxa stranhu ki 3 cabo-verdiano na diferenti partidu ka ta djunta pa es midjora Cabo Verde. Cabo-verdiano dotoradu, lisensiadu, ta da pa dodu, es ka se kuze ke es ta faze, ami N ka ten nun diploma, ami ka dotoradu, ami ka lisensiadu, ami ka nada, ami simplismenti un sidadão preokupadu ku situason ki sta ta fazedu na Cabo Verde. Kual é ke futuru ki nhos kre pa Cabo Verde? N ta fla nhos klaru, kes jovens ki sta gosi li di 20 a 30 anu, N ka sta odja nun lider pa Cabo Verde. Es tene un monti skravu ku monti duenti mental ta labanta dentu pais, alkolizadu, drogiadus, patetas, stupidus ka sabe nada, ka sabe ABC, ta ben ta ben jera pais. É kela ki nhos kre na pais? Ami dja odja ultimus tempu tambe, ki nunka odja na duranti tempu ki N sta na Kabu Verdi, duranti 12 anu. Dja dadu monti pulísia postu izajeradamenti, stupidamenti, dja omentadu strela na petu, strela riba unbru, ki bu ta odja klaru ma kes pulísia ka ten nun kapasidadi mental pa razolve prublema di Kabu Verdi. Ma ten pulísia ki é di terenu, ten pulísia ki é di dia-dia, ki ta sta metedu dentu situason ki tinha kapasidadi di ser omentadu kes postu la, es ka dadu el. Pamodi? Es ka ta baxa ses kabesa, es ka ta lenbe bota, es ka ta, es ka ta, es ka ta baxa pa kel status quo, kel, kel dia a dia, sim senhor, não senhor. Es é kes polícia ki ta fla assim, ei, kel-li du ka pode faze pamodi é erradu. Sim senhor, kel-li du ta faze, sta dentu lei, sta dentu regra. Na Kabu Verdi, si bo é sim senhor, não senhor, bu ta subi na guvernu. Ma si bo é argen ki ta kumesa pergunta, ki ta kumesa fla pamodi abo ka ta nun kabu nes tera li. Maioria di prufesor ki N ta odja é drogiadu, alkóliku, dodu. Kumó ki es ta ta da skola? Kela ki N kre sabe. Ki studantis, kuze ki studantis sa ta prende ku es? Agora un prufesor te 3 ora, 4 ora madrugada na rua, moku, suma katxó, el ten kondisons di da aula otu dia dentu se? Para, Olomba. Kes kuza la meste djobedu, sa meste diskualifikadu kes genti la, manda es kaza, des reforma, tres fora lugar, sa kes novu menti ki dja gradua i dja lisensia entra na, na, na setor di trabadju, anti a es propi kumesa drogia ku alkuoliza, ki es fika dipendenti di alkuol i di droga pamodi frustrason, pamodi stress di dia a dia, sen trabadju kualifikadu, ka ten lugar pa es trabadja, ta ben trabadja na ária di restaurason, ten trabadja na sirvi meza, ku laba pratu, ku limpa txon, pamodi el é lisensiadu, dotoradu, ka ten lugar di bai trabadja, pamodi tudu kabu ki el bai, es fla-l trabadju ka ten. Tan pa kuzê du sta lisensia kes tudu pesoa la? Pa kuzê? Pa manda Portugal? Olomba, no yeah. tem, no, na Merka, si un professor atxadu moku na rua ta faze distúrbiu, moda es pega un professor ki es ba toma pistola na Santo Antão, ki sai na tilivizon ki fase pistola di tambor, mas sen bala, i tanbe fladu tanbe dja el kustuma i, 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 i intimida algen, poi algen medu ku pistola, e fai pistola di brinkadera. I dispôs nu ten tanbe profesoris ki ta ba skola rasekadu, ta txera só alkua, pamodi sementi sta moku. Un algen rasekadu é un algen ki sta moku. Dispôs nu tene tanbe profesoris ki ta ba da skola ta poi minina grávida. E, Ele é inaceitável. E dispôs e perceba na Escola Técnica de Santo Antão 24 aluna grávida de um vez. É um, é uma coisa grave que sai na notícia, tudo alguém sabe. E é normal. E também polícias estava a fazer serviço, às vezes polícias estão moco. É que tudo polícia. Polícia moku, polícia ressekadu, polícia sen spiritualmente ka sta preparadu pamodi un algen ki deta na paródia, ki labanta pa ba trabadju é diferenti ku un algen ki deta, ki diskansa, ki ta pripara pa ba se trabadju. I advogadu moku i bu ta atxa-s é ka ka so advogadu, bu ta atxa enfermeru, quer dizer, nos sociedade nu ka ta nu ka ta prima, prima quer dizer nu ka ta nu ka ta pindi, nu ka ta prioriza konduta di vida na sociedade. Konduta di vida na Cabo Verde, gente ta atxa pamodi ten un trabadju, ten un salário fim di mês. Abo kela ki é bu konduta di vida. Mas konduta di vida é u ki bu ta pratika duranti o dia. Étika e moral. Se abo é un professor, bu ka pode sa moku na meio di rua. Se abo é un diputadu, bu ka pode sa moku na bara toa. Se abo é un polícia, bu ka pode polícia fardadu moku. Polícia djuntu ku mi na Cabo Verde. Ami ta paga polícia bebida dentro di, di, di bar. Polícia sai di trabadju, carro, carro di polícia para. Nho, olha un mentalidade. Gente, polícia, nhos disculpa-m. Mi sa ta fala nhos coisa ki kontise, N ka sa inventa. Polícia dixi di, di carro, e termina se, se hora di trabadju, carro di polícia traze el, en vez di leba-l se casa, pa se mudjer, pa se fidju, pa la toma un banhu, pa el diskansa, pa el brinka ku ses fidju, pamodi el ten tudu kel ténpu di oitu óra di trabadju na kaza. Pulísia ta dixi na na pórta di bar, inda ku postu, ta entra bar, e ta fla si, Ami dja N na nha dia, gósi gó é óra di kume agu, má el sta fardadu ku pistola na ladu. É un país na kel kondisons la, tudu kel-la ta jeri na kel mutor parafuzu sta mal, parafuzu ka sta pertadu, nton mutor ta ten prubléma, son ta sai más altu, ta perde ar ô konbustível. I kuzê ki ta kontise é kel-la ki sta na Kabu Verdi, é ka sô algen ki sta na kasu bodi, é o sistéma sosial ki sta disfunsional, ki ka sta ta funsiona nen na pai ku mai ki ta bebe, ki ta toma moku. É ka sa ta funciona na na primos ku primas, que é só festa, paródia, família e festa na casamento, festa na batizado, festa na quisma, festa na, na baby shower, festa na batizado e na, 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 na morte. E nu tene un sociedade que mim ka sei na onde nu sta bai. Tem alguém que fla assim, Alexa, bo bu ta esquece que bo na passado bo era desgraciado. Gentis, nhos intende un koiza li, maior algen pa konbate prublémas sosiais é normalmenti algen ke pasa kel prubléma, ki dja sai di kel prubléma, ke kalsa kel sapatu, ke sabe mo ki koizas ta funsiona dentu di geto, pa bu ba toma opinion nel. Kazu di Lonba, el ten txeu informason. É ka un, é ka un kopu leti. Kopu leti quer dizer, ka ten kopu leti. E kopu leti é kuzas di pobreza na Cabo Verde mental. Ka ten kopu leti. Na Amérika ka ten kopu leti. Kada algen djobe se vida. Ningen ka ten tempu pa ningen. Pamodi bu ta trabadja pa paga bu benta. Nton, kuzê ki ta kontise? Kes algen ki kria na família más abastadu ku kel otu, el, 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 el ta ba skola, aí el nunka kompreende problema di geto, nunka vive kel problema la, e el ta toma uns komportamentu ignorandu realidadi di kes joven. Pamodi kes jovens é algen kapasitadu, Lomba. Jovens ki sa ta ataka é jovens ki si bu aproveitas es ten futuru grandi. Porque se es ten kapasidadi de es ba kunpra arma, de es poi arma na ladu, pa es ba ataka algen, pamodi es ten un kapasidadi di ser un bon prufisional kuandu é un koiza sinplis de faze. Pur izenplu, si e podu na un formason, pur izenplu, el é un karpinteru, el é ka ten prubléma, ma el ten prubléma go di álkua i di droga ki é pa trabadja, pamodi kel-la ki ta pô-l ba roba. Nu tene prublémas tudu kabésa baxu, bu sa ntende? Pur isu, oji su ta tirmina live pamodi É pa kela ki N ta termina ku es li. Bo PCC fra ma na Kabu Verdi ten diputadus ki dja ba kadia, sai, torna entra na guvernu otru bes, ma ten pulisia ki dja ba kadia, dja torna sai, dja entra na pulisia otru bes. E fra pamodi go ki un joven ki dja faze krimi, ki dja faze eradu na susiadadi, ta ba kadia, ta sai, ta midjora se vida duranti 10 anu, el ka ten nun prubléma ku lei, dja el mostra, dja el mostra klaramenti ma dja el midjora se vida, dja el mostra kapasidadi di midjora vida di otu algen, es ta podu obstakulu, es ka ta xadu viaja pa Europa o pa Merka pamodi el dja el ba kadia dja. Kel kuza li é un obstakulu ki ka ta xa algen ba nun lugar na vida. Es debe odja na kel kuza la, pamodi europeus, si el kre el é pidófilo, el ta ben Kabu Verdi. Europeus di kalker pais, di Europa o di Merka o di pundi ki for, tudu argen, maior kriminozus ta entra Kabu Verdi sen ninhun prublema, pamodi Kabu Verdi ka ta pidi es rekórdi kriminal, ma kes otu pais go ta pidi kabuverdianu se rekórdi kriminal, es ta baradu pa es ba ses pais. Li na Kau Verdi sta un monti maior kriminozus di otu pais gatxadu li, detadu li, ta faze se vida boa tudu dia. Guvernu Kau Verdi ka ten nun ideia di kel asuntu la. Propi teroristas sta dentu es pais li, guvernu ka sabe ki si sta li. Sta tudu argen di di alta kapasidadi li so ta spera mumentu ku ora sertu. I pamo Kau Verdi es dja se kuza dretu kas faze. Es ten ki lenbra Kel prublema ku Alex sabi ki es po na avião ilegalmente es trega Merka, ok? Problema ku otu família tanbe, kes dixa, kes dixa, kes dixa kriminozu sai, fuji di pais. Monti problema sta na Kabu Verdi, so pamodi dinheru. Tudu kuza e a volta di dinheru na Kabu Verdi. Ma nhos ba ta bai, a nhos, nhos kre konpo pais o nhos kre leba pais pa fundu mar? Si du kontinua sin, du ta ba pa fundu mar, kel e garantidu. Du ka sta ba nun lugar. Pa kuze gob sta enrikise gosi li, di li dos dia, du ta ba fundu mar, kel bu dinheru ka ta ben sirvi nen pa pedra nen pa po. Pa kuze? Ka ten nesesidadi kela. E kela ki du ten ki djobe suluson, suluson konkreta. Nho nhos ta ben ku nhos opinion, ku nhos teoria, kumo ki ta kabadu ku krimi. Nhos kre kaba ku krimi? E ka e ka fitxa restauranti ku bar. Nhos djobe prublema na pundi ki sta. E sta na idukason primeru, pa prufesor dja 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 fadja tudu, ok? E sta na kriason di trabadju, guvernu dja fadja na kel aria la, pa guvernu ka sta insentiva inprezas pa fika abertu, pa luta pa trabadja. Nhos ta txema trabadja di noti, sabi? O restauranti ka ten movimentu di dia. Odja li, ami sta di dia, nhos odja restauranti li. Nhos odja li, vaziu. Nhos odja li, di dia, odja li, vaziu, ka sta ningen li, ningen ka sta. Ok? So kuza ki ta kontise, movimentu ta ben kumesa la 6 ora pa riba. Ok? Ka ten movimentu di dia, ka ten nada, ka ten dinheru pa kume, ka ten dinheru pa nada. So kuza ki ta kontise é kila ki es ten ki odja. Pa kila es ten ki odja. Yeah. Tem um questão lá assim lá. Se a montanha não vai a Momede, Momede vai a montanha, ok? E a se tem consciência de um estudo feito que e restaurante que ta rende dinheiro de palmanhã, para que que busca? Liga amigo que você tá para pedir para povo, já termina para entender não nem querer levar. Se abo bu sabe ki kel ora la bu ka ten klienti, pa ke ki bu sa fika abertu pa bu paga lus, pa bu paga funsionariu, pa tudu kel prusesu la, sabendu ki abo klienti ka sa ta bai la? Purke ki bu sa ta abri restauranti N ta kel splika ora? nhos, ten kes 3, 4, 5 klienti o 10 ki ta ben, es ta ben afastadu meia ora, 20 minutu, es ta ben un a un, pode ben kunpra un hamburger di 200 skudu, txeu bes pamo kel un hamburger di 200 skudu, bu ta fitxa, e ka ta ben di noti, e ka ta traze se familia, txeu bes es ta ben kunpra un pizza pa es leba kaza, es ta pidi un pizza pa es intregadu na kaza, sta ta ta ten venda, ma venda e tantu poku, e konta paga dispeza, i dipos ten otu kuza ki restauranti ta faze di dia, ami N ta parpara tudu kuza, karni, masa di pizza, N ta faze nha konpra tudu pa parpara pa noti. Minis di dia, pur izemplu di noti nos ta sai ta ba nos kaminhu, asi pa ka ben fika ta limpa di noti ku prigu pa minis ka txiga kaza atrazadu dimas o noti dimas pa es ka ser atakadu o abordadu o sikuestadu o forsadu o kel ki for na kaminhu. Dja N intende. Nton bu kre fla-m ki Di funsionáriu. dia ta preparadu pa noti. Obi, obi, N ka sa pode ataka di kel ómi. Bu kre fla-m, nton, ki tanben bu funsionáriu sta en kauza di toma kasu bodi na kaminhu di es ba pa kaza? Sin, sinhor. Kel-li é Então, falta. odja li, otu kuza ki ta fazedu, razão tanbe ki ta abridu di, pamodi di dia, di dia tanbe. Kuze ki ta kontise tanbe? Na prasa di Palmareju ka ten lugar di para karu, pamodi e li ki ten frontera, frontera ku pulisia ki es ka debe poba la, e la ki es po frontera, frontera es debe poba el la pa Txada Grandi, Txada Grandi frenti antigu aeroportu, e la ki es debe fazeba tudu kuza, na antigu aeroportu e la ki es debe fazeba kanbra munisipal, frontera, tudu kuza. Tudu en konjuntu, global, na kel un lugar la, ki ten lugar di para más ki 100 ô 500 karu, tudu algen ta bai. Nton, ki es panha frontera, es pô li na Palmareju, es panha tudu kuza, es pô li na Palmareju. Pesoal ki ta vizita pulísia, própi funsionárius di pulísia, funsionáriu di frontera, funsionárius di tudu kes óbra ku guvérnu ta ben li, es es ta para ses karu. Só kuza ki ta kontise, klienti ta ben na se karu, e ka ten lugar di para karu. Dipôs ten un monti kabu ki ta fra karga i diskarga. Ok? Kes lugar ki ta fra karga i diskarga, dja N fra pulísia, dja N fra xéfi pulísia, dja N fra tránzitu, pa fra pa ilimina kes karga i diskarga di oráriu di sédu pa 6 óra di noti. Só karu para la pa el sai pa el kunpra un kumida na restauranti, murta 10 kontu. Só karu para na pa el sai pa el kunpra un pon na padaria, 10 kontu. Si el para pa el bebe un kopu kafe pa el toma korda, 10 kontu. Só kuze ki ta kontise na zona Palmareju li, du ka tene txeu movimentu di dia pamodi kes inprezas ki ta trabadja suma médiku, klínika, pulísia, frontera, imigrantis ki ta ben faze ses pasaporti, sidadan ki ten faze ses pasaporti, ki ten faze ses bilheti di identifikason, es ta para ses karu li, es es sta ta faze ses kuza la na kabu di frontera la. So ken ki sta ben kume ku bibe ka ten kau para karu. Es faze paraji di na, na prasa la, ma la bu ten ki paga pa po karu la. Ami N tene dos paraji la, el ta kustan 12 kontu pa mes pa N para karu la. Pamodi? Ka ten lugar di para karu. Só kuza ki ta kontise, un argen pa el ben para karu, el ka ten kau para karu, el ta prifiri ba otu zona pa kume. El ta prifiri ba otu lugar undi ki el ten kau para karu. Ok? Fazedu stasionamentu li, ma kuza ki kontise otu bes tanbe. Bo dentu Palmareju, pulisia ka ta, es ka ta konsigi, es ka ten menti. Es ka ten kapasidadi di odja bo ka pode para un karu kumersial, stasiona, para é un kuza pa faze pa karga, diskarga, para pa bu almusa, pa kuza asi. Ago stasiona di noti pa manxe, dia interu, stasiona un galuxu, stasiona un dina, kel é karu kumersial. Bu ka pode stasiona kel karu la dentu sidadi. Karu kumersial é stasionadu na armazén ô nun kintal na pundi ki bu ta ten bu inpreza ki el ta stasionadu. Só kuza ki ta fazedu, tudu algen ta ben stasiona se karu li na prasa Palmareju es ta dixa la. Es ta stasiona ses taxi, es ta stasiona ses karu, es ka ta mora li. Es ta dixa li pamodi pulisia é pertu, argen senpri ta da volta prasa, ningen ka ta kebra-s na ses karu, ningen ka ta furta-s ses karu, ningen ka ta riska-s ses karu. So, na kel asuntu la, to ki argen ben pa el ben gasta dinheru, e ka ten kabu stasiona karu. Propi rezidentis di Palmareju li, di zona di prasa Palmareju, ka ten lugar di stasiona karu. As vezis ta da volta prasa 10, 15 bes bu ka ten kau para karu. Te pulisia, me dja sabe di kel asuntu la, ta ben ka ta lugar di pa stasiona karu. Ten argen ki ten se lugar di stasiona karu. Suma komandanti di pulisia, omi di agentis di guvernu la, so kuze ki ta kontise? Es ten ses stason ki es ta stasiona ses karu. So kuze ki es ta faze? Es ta po ses karu privadu na el. Kel karu ki ten xapa matrikula, ki ta sta na kel plaka pa ser stasionadu, el ta okupa otu spasu ku el. Dipos el ta garda kel spasu, el ta stasiona se karu privadu na el. Kela ki é un kuza ki pulisia debe sta ta da volta tanbe ta spia. Karu ki ka ten xapa matrikula ki sta markadu pa stasiona na kel lugar, ta ke ka txeu pa el txiga pa el da murta, pa el raboka kel karu, pa el tra-l di la. So kuza ki ta fazedu txeu bes, atraves di kela ta perdedu lugar pa un sidadão o pa un kumersi, pa un, pa un, pa un imigranti o pa un vizitanti ki kre ben gasta dinheru na kel zona li. Anos pa du paga nos renda, pa du paga nos lus, pa du paga nos funsionariu, e atraves di movimentu di kuza. Dipos di mia-noti ki ki tudu argen ta ivakua di Palmareju ki ten pra kabu para karu a vontadi pa argen para pa ben konsumi ku bibe ku faze kuza ki es kre pa es kume, pulisia ta ben ta ben fra pa fitxa restoranti ku bar ku keli ku kela ku monti fastentura ta ben ku 10 pulisia, 8 pulisia armadu pa denti. Ku koleti di bala, kes trabadju la, prizidenti kanbra ka meste manda faze-l ku monti pulisia. Sinplismenti un guarda munisipal ku kaneta, ku papelu, ta spia dukumentu. E so dodeza. Es es tene konputador, es sabe muitu ben ki restoranti ki tene dukumentu, ki restoranti ka tene dukumentu, ken ki sta lisensiadu, ken ki ka sta lisensiadu. Kel é un tolera pa pulisia ben tra argen ta kume dentu restoranti ku bar. E kumida ki sta bendedu. Ami N ten lisensa di pub, bar, restoranti. Ma mi nha pub N ka sta pô múzika, N ka sta faze-l diskoteka, bu sabe pamodi? Pa N ka purtuba vizinhu. Ma na prasa Palmareju es ta pô múzika la ki ta rabenta tudu paredi, ki ta kaba ku tudu algen ku sonu. Ten algen ki ta krê durmi di dia. Ami txeu bês na sábadu N krê diskansa nha kabésa di dia, na dia dimingu N ta krê diskansa nha kabésa di dia, pamodi di noti N ta krê trabadja, pamodi asin N ta paga nha kónta fin di mês. Kuza ki es ta faze, es ta es ta faze ses atividadi ku es kuluna altamenti artu, ta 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 vibra tudu janela, ta vibra tudu kaza, ta po tudu karu alarmi ta zubia, ta faze rabulisu, kela pulisia ka ta odja pamodi dja pididu lisensa, pulisia dja pagadu pa sta kela, keli kela. Basta bu paga pulisia pa sta kel nun lugar, es pode purtuba tudu argen. Múzika fazedu fin di anu, ta ki rabenta tudu paredi, te ki manxe. Ami fin di anu N ka tinha movimentu, ok? Dia 28, 29, 30, 31 ka tinha movimentu, ka fatura. Pamodi? Restauranti, si bu ka faze festa, bu ka faze badju, ningen ka ta ben. Ma tudu argen paga 20, 30 kontu pa fika la bera mar, ku fastentura, ku rabulisu, ku fogeti, ku dodeza, ku tudu kuza, pa un dia. Ningen ka ben sinta na restauranti pa kume, pa gasta dinheru. Ami bai ka nada ku mi. Ami propi dia Natal N fitxa sedu, dia Natal N ka abri, Bespa Natal ka tinha movimentu pamodi tudu algen sta ku familia. Ra bespa, nada. Ami fin di anu ki tudu algen ta pensa bu ta fatura, ka fatura nada. So dia 1 di janeru ki faturadu. Ya. Obi un koiza li. Pa tudu ki N obiu li, N tivi ta faze un analisi. Na Merka, algen ki ten ses ristoranti ô ses bar ki di noti ta torna na club, ninhun des ka ta ten un pa ten un prioridadi di faze un kuza ki kel otu ki es ten o mesmu lisensa o mesmu kuza pa kel otu ka ten direitu di faze un kuza ô tudu ten ki sta na lei é tudu na lei. Ó tudo ou nada. Não termina para entender, não, nem se te leva. Funcio, e funcionar não. Donos de lugares de comércio se te comete várias ilegalidades porque lei que te funciona, polícia que te funciona. Então, aí ele está direto de poi múzika di palmanhan ti noti pamodi sa ta traze ses klienti i kel klienti ki sa ta bai la sa xinti sabi pamodi ka ten lei ki ta proibi poluison sonora, si ten ka ta funsiona. Nton abo bo bu sta na un otu puzison, na un otu ladu di Palmarexu, na undi ki bu kre rispeta bu bu vizinhu, bu kre rispeta kontratu, bu kre faze tudu kel prosidimentu. Kel otu la, kel otu ladu, kel entrada di Palmares, pa mi N konxe Palmares dja N bai la, dja N stive na kel lugar, N konxe kel lugar ben. Kuzê ki ta kontise? Nton, si nu repara, prubléma ka sta sô na lei, pamodi óras ki lei ka ta funsiona, pulísia ka ta funsiona, ka ten ninhun pulítika adekuadu, prátiku pa rezolve es prubléma. Kuzê ki ta kontise? Kuzê ki ta kontise? Obi li, kuzê ki ta kontise? I algen ta faze kel ki da na kabésa. I abo, bo bu sta ta sufri pamodi bo é un di kes ki ta pâpia, ki ta kritika di u ki sta mal. Nton, abo é penalizadu. Pulísia ta prifiri ben na bo pa ataka-u di ki bai na kes algen ki ka ta ataka sistéma. Abo bu tene un prubléma ki abo bu sta ta luta pa u na Kabu Verdi. Ora ki bu ta luta pa verdadi, pa un koiza dretu, abo é kondenadu. Verdadi bira mintira, mintira bira verdadi. Nton, é ka so bo nau, é tudu algen. So bu ta papia kontra sistéma, abo é penalizadu. Ma si abo éra di MPD, bu ta difendeba tudu kuza di Ulisses. Ah? Bu tinha tudu kuza pa difendeba. Bu, bu, ele, bu ta tinha ti polícia pa fikaba na porta pa otu polícia ka ben fitxau bu loja. É kel-li ki é problema di Cabo Verde. Ah? Kel-li é garantido. Yeah. A mim ka sa favor da sistema, fitxa odju pa mi, pa fitxa odju pa ninguém. É simples. Kuza ki es ten ki faze. Pasa última mensagem pamodi N tene koisa di N faze, N sa ta ben sai gosi, dja son ora i Kuza ki es ta meste faze é dixa restauranti funsiona, ataka kriminalidadi na undi ki es sta. Sinau nhos ta kria merkadu negru di múzika, di bibida, di tudu kuza. Pamodi na undi ki algen, ali imigrantis ki ta ben li, algen ki ta vizita pais ku sidadão ki ta meste kunpra ses kumida di noturnu pa es ben kuza. Mi propi sidadãos kauverdianu ta fla, Lomba, bo é uniku lugar dipos di meia-noiti ki algen ta konsigi kume un pratu kumida, un pratu, tuma un, un, kume un pizza, un kuza, un hamburger, un shawarma, o kel ki for en kondisons pa, pa anti du ba deta. Ta ki panha kela, bo imigrantis ali suma padja, franses, franses, europeus, e já fla europeus, kauverdianus, afrikanus, propi sa visita pais, ta ku fitxas tudu kabu uma ora, meia-noiti, kuze bu kre. Es ka ten nun kabu bai. Es ka ta vizita Kabu Verdi, mas ka ten un sintidu pa vizita Kabu Verdi. Bo ta ka tene nun kuza noturnu pa pa imigrantis o, o, o pa vizitanti di bu pais. Kuze bu kre faze ku el? Bo kre bu kre publika uh, uh, turismu na Kabu Verdi? Ka ta funsiona. Bo kre pa turismu só sal ku Boa Vista vai intxi dinheru di bolsu di europeus, bolsu di kabuverdianu ta fika vaziu. Anhos nhos sabe dretu ma kumida, tudu kuza ki ta ben li é importadu, dinheru ta torna sai logu Kabu Verdi, imigrantis ta manda 1 bilhon di dóla pa anu ou 1 bilhon di euru, ta entra ta torna sai só en kumida otu bes, pamodi el ta kumedu, el ta bibedu, el ta gastadu, ta entra na kalker mini merkadu ou loja, bu ta odja só kuza importadu, ka ta odja nada ki é produzidu na Kabu Verdi, nos ka ta produzi nen asukra, nen vinhu, nada nu ka ta produzi li. Te kel grogu fedi ki nu ta produzi li é monitoradu, é stragadu, é furiadu na lixu. Tene whisky na Kabu Verdi 500 skudu, whisky di 500 skudu. Kuma kel podu, argen ta trabadja na Europa ta ganha 600, ta ganha ta ganha 700 euro pa mes. Bu ten konparal ku argen ki ta ganha uh, 300 euro pa mes pa produzi un produtu, inda pa el manda bibida pa ben la di Europa pa engarrafa, pa karraga, pa dispaxa, pa ben bende pa 500 skudu. Bu ta txama kel whisky ten mas midjor kualidadi kel grogu? Si kel kel grogu é fazedu di di ferru bedju é mas midjor. Grogu bu ta odjal klaru, é klaru, é é é é é yeah, si el fazedu di mau kualidadi ok djobe-l bu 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 penalizal, bu dal murta, bu pol na kaminhu, bu insentival pa el faze un kuza en kondisons. Ko ba kaba ku se produtu. Nhos men nhos sabe otu kuza ki es ten ki faze, midida ki es ten ki tuma, se es kre kaba ku uh, konsumu di alkua. Es fla alkua, bibe alkua na rua é proibidu, ka ta, ka ta, ka ta, ka ta enforsadu. Loja ka pode sa ta bende bibida unidadi, ka pode, nen serveja, nen vinhu, nen kela. Loja é pa bende o pa garrafa pa konsumi na kaza, na unidadi. Serveja ka debe bendedu pa unidadi, grog ka debe bendedu pa unidadi, pa ser klaru, el ta ser konsumidu na rua, el ta ser konsumidu ilegal, di forma uh, prigozu, tantu ki jovens sa bibedu na grog, prinsipalmenti, o na karkel bibida alkoliku, dja sabe ma kriminalidadi ta aumenta. So es ten ki para loja di bende bibida unidadi pa sidadão privadu. El debe ser bendedu pa bar, pa restauranti. Ken ki ta bibel na bar ku restauranti, el ta konsumil di forma uh, produtivu, el ta bibel ta se kaminhu. Ma un argen dilinkuenti ki sta faze krimi, el ta kumpral, ta bibel na rua, ta ki el po se, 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 se feeling na korpu di disgrasa, el ta dabu kasu boda, el ta ratxabu kabesa, el ta mandabu pa hospital, el ta tomabu bens e txau. Ok? Ok. So, nhos ten boa tarde, nhos tudo. Obrigado pa nhos tudo ki assistem nesse momento de esclarecimento, nesse momento de conhecimento de txeu kuza que pode ser que nhos ka sabeba. N ta torna bem fazer outro live, tem mais informação ainda pa anda nhos. N sta ta ba Câmara Municipal pa papia sobre aquele assunto de, de horário lá. Como que toda hora esta vez ta fla lei, então lei sta ta fazedu di noite pa manxe na Cabo Verde. Ou sem ficha, es kre ficha restaurante meia-noite. Aquele é um coisa de estupidez. Ten ki ten lugar di kume minimu 24 ora pur dia si kre imigrantis li. Bu ten ki ten diskoteka, bu ten ki ten bar, bu ten ki ten loja tanbe di 24 ora. Si un argen sta duenti, bu la panha un sumu. Si un argen tene sedi, bu la panha un bibida. Argen ta ben viaja na aeroportu, ta sai di aeroportu duas ora madrugada, ka ten un loja 24 ora pa el kunpra un sumu, un agu, pa el ba otel, o pa el ba se kaza, o pa el kunpra un tipol, un saboneti, o un pasta di denti. Tementi ka manxe ka ta kuza. Laja ta fitxa tudu 8 ora. Es pais li anos e inkompetenti. Nós tene argen so inkompetenti. Gentis na guvernu kre dita dentu ses kaza. Es kuza es kuza ki es kre faze, es kre faze pas pa ses kabesa. Pa es dita dentu ses kaza di no di 8 ora noti pa manxe sen ser perturbadu. Ma dia ki es kre faze ses festa, bu ta odja es na festa di meia noiti pa madrugada, te sol labanta, ningen ka ta fitxa festa, ningen ka ta faze-s nada. Gia karu di guvernu 3, 4 ora madrugada, panha asidenti, kebra karu guvernu, baka kaladu, ningen ka ta kadia, ningen ka ta ka ka ta ka ta ka ta responsabilidade. Fica lá, ok, gente. Gente, ó Lomba, Ok. un koisa ki N ta fla-u, un koisa ki N ta fla-u, ora ki bu meste faze o live pa ten más algen, Mas si assim ta ta txumaba, N ta bu ta faze na kontakta-m, obi li, bu ta kontakta-m i bu ta ben na kel prugrama li, N ta dexa-u, bu ta faze live sima bu faze oji, avontadi. Na gosi Oji N ta fika ta faze-l ku bo. N ta ben da-u asesu, N ta ben, não, N ta ben da-u asesu ki bu ta pode ta fika ta faze live ora ku tene algu ku atxa pamó povu prisiza alimenta, prisiza di algen ki tene konhisimentu, ki tene amor i empatia pa ben di nos povu. I si vi diáspora, é só bu kontakta-m, N ta pô-u, bu ta faze bu live bo só, ok? Ok, muito obrigado. Mi próprio N kre pa tudo cabo-verdiano ki ta fazer live, si kre e e uh, como que se chama lá, moço? Moço. Jair Sal. Tudo que es moço que ta fazer live, seba, tudo esse. Nós tudo tem coisa importante de papia. Do papel na CV Diáspora, do fazer de CV Diáspora nosso canal, que ta une nós tudo cabo-verdiano, que tem coisa de fra para povo ouvir, para povo saber, ou para esclarecer povo, ou para ou para dar conhecimento, de fazer líquido, de conseguir criar uma equipa, que de criar um canal que é para nós que tem televisão, do que tem rádio, nada do que tem, né? Assim do te informa povo, assim alguém que me fica te espera, dia que você vai fazer live, ou dia que Lomba fazer live, ou dia que Alex fazer live, sempre alguém está aqui num lugar, tá chega, tá jobe, tá tchau, assim para ser um país unido, como um, a nosso passaporte é cabo-verdiano que tem, nunca tem, que tem passaporte de badio, que tem passaporte de sambajudo, que tem passaporte de preto, que tem passaporte de mulato, que tem passaporte de, de branco. Só do fazer nosso passaporte Cabo Verde, CV diáspora, do ser mais melhor informado, mais melhor ouvido. Ok? Para do hoje tu cria as plataforma ali, para do une com o companheiro, para do acabar com divisão entre nós, se do querer para frente. Do acabar com que as coisas de dodese, mame católico, adventista, na fim de dia, a nós é um alguém, do tá morre igual, do tá doença igual, do tá comer igual, do tá dormir igual. Só para morrer que tu que tu tá nós diferença mental pono na miséria, ou na pobreza, ou na crime, ou na dificuldade. Para morrer o católico companheiro, lógico é lógico, ok? Claro é claro, socorro é socorro. Que tem uma diferença, tudo coisa é simples para fazer. É só de fazer. Nós temos boa tarde, Alex, muito obrigado. Passei tá na boa CV Diáspora, grande coisa que vou fazer, grande guerra que nós estamos a fazer todo dia. E mim tá continua nessa guerra com nós. A mim nunca, nunca na minha vida, a mim que nunca usa, a mim que num time, a mim que num partido, nunca nada. Agora, dia que decide nascer um coisa, já não briga para aquele partido, basta, luta briga igual. Basta para nós. Mim quer para o povo beneficia, para tomar benefício. Mim quer só fazer para lomba benefício. A mim sem querer fazer para benefício, não tá calanha baca, não tá na PICV, não tá papel com esse, não tá na MPD, não tá papel com esse, da fez coisa que crê, esta só me fazer, esta só me comer, esta só me beber, e não está fica a morrer de fome, depois minha filho também, ele tem que vai fazer a mesma coisa, cinco vale. A mim querer para o meu filho fica direito, para minha filho também fica direito. Mas senão, o filho da minha filho caça bode, o filho da minha filho pancada, depois pedófilo está a fazer coisa que ele crê, ladrão está a fazer coisa que ele crê, uh, caçobodista está a fazer coisa que ele crê. É aquilo que está acontecendo na Cabo Verde. Pá, mode, estou aqui bem campanha, MPD mesmo tem bandidos para fazer campanha. Esse que está a fazer festa, esse que está a fazer parada, esse mesmo tem famílias de bandido também para votar, para dizer teu, é dizer, uma página. Ok? Eles me têm coitar para votar com coisa, só estão enganado com aquele grãozinho de feijão, com o grãozinho de milho. Para mim, os que estão decidir, de largar tudo que as porcaria lá, nos põe na nossa cabeça, para cozer entrega 3 dias para 5 anos. Para mim, quando tomar 5 anos, às vezes dá 3 dias. Ok? Ok. Nós de 3 dias, nós tomamos 5 anos. Aquela, para nós que fazer aquela. Aquela que nós calvez também se fazer. Unido, a nós é grande. Desunido, a nós é que ninguém. Ok? É de elefante e nós é formiga, tu tem que unir. Thank you, Lomba. Thank you. All right. Boa tarde. A mim tem um monte de coisa a fazer. Deus acompanha com o futuro, ok? Fica direito antes de sair de live, gosto. Ok, sempre de live. E, All right, gente, bom. gente, obrigado no estúdio que estava ali, principalmente para Lomba, no Dondeiro para altura para Lomba, no pôr tudo para Lomba, porque tem monte Lomba dentro de Cabo Verde, tem um monte Lomba dentro de comunidade cabo-verdiana, tem um monte Cabral dentro de nós, de nossa pessoa. Quem é que quer fazer live na CV Diáspora? Contactam, também está por cima da Lomba, hoje Lomba faz live. Nem entra um pouco só para fazer uma pergunta, torna-se. Então, cabo sente medo de luta para a felicidade do povo e do filho. Se o se teu filho põe de ser boca, bo você tá contribui para o bedice, para o filho bater o pão de boca no bedice. Aquele que não planta é aquele que não tá curte. E tudo nós que está ali na live, lomba para coisa que é que ninguém quer instruir, lomba traz boca para morte, é um sentimento, uma ligação, conexão que o universo com kabuverdianu ku live ku tudu kel koiza ku Deus ku tudu. E fla nhos un kuza, nhos ki ta faze live ô ka ta faze live, óra ki bu kre faze live pa instrui povu, ka live di makriason pa ben koba, pa ben briga, pa ben da ataki, nau. Pa faze live instrutivu ô bu ben faze un reklamason di un koiza ô bu ben aprizenta un trabadju ki kanbra ô guvernu ô PICV ô koiza frutífura pa nos Kabu Verdi ô kabuvernidadi ô pa imigrantis ô pa ken ki sta na país, nhos kontakta-m pamodi N ta poi nhos, N ta xinta un óra li, N ten un óra sen faze un óra minutu pamodi N ta fika na stúdiu Lomba ta faze live. Nhos sa ta imajina nhos ki sa ta kre asves pa N txoma nhos en plenu live, óra ki N ta faze live, nhos fla, Alex, N ta da nha opinion, ah, kel-li, kel-la, kel-li, kel-la. Nau, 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 nau. Txoma-m, bu fla, Alex, N kre faze un live, traze-m, bu ta dexa-m na live, N ta papia kuzê ki N kre papia. Si bu, di faktu, bu kre, ami N sta li pa ben di Kabu Verdi. I si vi diáspora é bo. Ok? Muito bom dia, muito boa tarde. Nu ten más live ki sta ta ben di tardi. Nhos obi li. N tene un live ki N ta ben dizenvolve kel live na live di Fildji ta manda rekadu pa mudjeris di 50 anus pa faze o mesmu di 50 60 anus pa faze o mesmu ku omis di 50 60 anus ki sa ta peta minininhas i tanbe mudjeris di 50 60 anu ki ten ki peta tanbe rapazinhus pa pode pila-s kana ki Fildji papia. Mas kiston ki N sa ta traze di Fildji é ka pamodi Fildji. N sa ta ben mostra nhos pur ditras di Fildji ten un mensajen muitu forti di nos povu i di rialidadi ki omens di 50, 60 anus sa ta vive i mudjeris di 50, 60 anus sa ta vive. Nton nu tene un sosiedadi kabesa baxu. Nu ta guarda nhos, nu ta spera nhos pa kes live, gents. Nu ta spera nhos. Muito boa tarde, muito boa noite. Mais tarde N ten live e ku imajen di Phil G ta insentiva mudjer di 50 ta pa rapaz pila skana e também pa homi di 50, 60 anu ki ta peta pamodi mininas ta das tezon. Kel-li ki é linguaji ki Fildji uza. Nton, N ta ben splika nhos es prubléma li é kuzê. Muitu bo tardi, muitu bo noiti. Thank you, thank you. Deus ku nos. Más tardi N ta sta na live, ok? Thank you.